Qori na vina a lewe i Viti ni dau sarava i yaloyalo e a vala parokaramu na iKatalau Fiji One ena veimataka. Sara, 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 sarava tale mada yani parokaramu na iKatalau Fiji One ena veimataka. Ni bula, ni yadra vinaka na turaga kei na marama ni sema tiko mai se ni sarava tiko mai na noda gauna vata na iKatalau. Yadra vinaka Seru. Bula vinaka tamana, iko bulabula vinaka. Iko, iko, kemuni ni drokadroka, totoka na musote. Wasa ni tadra qori. Wasa ni tadra vakadua. Vinaka vakalevu tamana. Vinaka vakalevu Seru, kei na kabani vinaka na Wasa ni Tadra na nomu vakarautaka tiko na sote. Ni rau sote totoka na mataka nikua. E, oti ga qo e vakadua ni masimasi sote. Keirau vakayadra tiko vei kemuni na sema tiko mai na monalivaliva na live stream. Vinaka vakalevu na digitaka tiko mai na Fiji One ena mataka edai. Vei kemuni na sarasara tiko mai na toba levu, tobu totoka mai San Francisco mai Amerika. Vei kemuni mai sarava tiko mai Europe, Afrika, vakakina mai Australia, New Zealand, ni yadra vinaka, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na semati kemuni tiko mai ena noda Viti lomani, ena noda gauna vata na mataka edai na iKatalau. Ia, na gauna e Viti sa sivi toka na 8 ena 6 veimama na miniti, na dua ga noda cegu lekaleka sara. Oti ya, sa da na dewa yani kina dua, e sa cegu lekaleka ka dina. Cegu lekaleka ka dina sara. Oti ya sa na qai dua, da na dewa sara yani kei na noda itukutuku ena mataka edai. Namaka. Sara, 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 sarava tale mada yani parokaramu na iKatalau Fiji One ena veimataka. Ni yadra vinaka. Kei na itukutuku ena mataka edai, era kauwai tiko na tamata cakacaka ni Univesiti ni Ceva ni Pasifika ena nodrau mai vakau lesu ki Australia o Professor Paul, na Vice Chancellor ka Peresitedi tale ga ni Univesiti ni Ceva ni Pasifika. Rau vakau lesu na veiwatini o Professor Paul kei na marama na watina ena mataka lailai nanoa, ka ratou a gole yani kina na nodrau itikotiko e le 15 ni vakalesilesi me ra lai kauti rau. Ena dua na itukutuku tabaki e vakau tiko mai na matanitu, e vakaraitaki mai kina ni rau vakau lesu ki Australia me vaka ni rau sega ni rokova na wase 13 ni lawa ni curu vanua se na Immigration Act. Ena ruku ni lawa ya e vakarauti tiko kina ni sega ni rawa e dua na lewe ni vanua mai vanua tani ka tiko ena noda vanua me vakayacora e dua na ka ka me kauta mai na nuiqawaqawa, na veisei, vakacacana na veiwekani ena keda maliwa na lewe ni vanua, vakacacana na noda tiko veisaututaki kei na kena rawa ni lai vakaleqa tale ga na noda matanitu. Tabaki tale ga na itukutuku oya ni rau vakatokai me rau lewe ni vanua mai vanua tani o Professor Paul kei na marama na watina, me vaka ni soli vei rau na ivolatara ni curu vanua me rau mai cakacaka i Viti. Na veika rau vakayacora ena ivola tabaki oya e kaya ni rau voroka na veidinadinati vakacakacaka ka vakavuna me rau vakau lesu tale kina ki Australia. Ena sega ni vakatara na matanitu na vukivuki vaka oqo, ka vakaraitaka tiko ni se sega ni kena imatai oqo me vakayacori vei rau na ka oqo, ka ni sa vakayacori oti vei so tale na lewe ni vanua ka ra mai vanua tani ka ra mai cakacaka i Viti, ka ra sega ni rokova na lawa ni cakacaka ena noda vanua. Kauwai na nodra isoqosoqo na loya ena noda vanua ena veika mai vakayacori ki vua na Vice Chancellor ni University ni Ceva, o Professor Paul, kei na marama na watina Sandra, ka vakabauti ni dodonu me vakayacori e dua na veivaqaqai kei na veika rau beitaki tiko kina. Kevaka e vakadinadinataki na veibeitaki oya, sa na qai kau cake me rau lai vaqaqai na veiwatini ni bera ni qai tau e dua na vakatulewa. E vakabauta na soqosoqo ni loya e Viti ni nodrau vakau lesu e sega ni gaunisala me wali kina na leqa. Vakaraitaka tale ga na itukutuku tabaki mai na soqosoqo ni loya ni tiko tale ga na nodrau dodonu na veiwatini me rokovi tale ga na tikina oya. Na veika mai vakayacori oqo e vakavuna na nuiqawaqawa vei ira na mai gadreva me ra bau mai cakacaka ena noda vanua. Era se tomana tiko ga na ovisa mai na Sigatoka na veivaqaqai kei na nodrau mai leqa. E dua na veiwatini mai Nadroga tale ga mai na koro Sigatoka ka ra sa okata tiko na ovisa me kisi ni laba. E liutaka tiko na veivaqaqai na director ni tabana ni veivaqaqai ni ovisa. E tukuni tale ga mai na itukutuku ya ni ra tovolea tiko na ovisa ena gauna oqo me ra vakasokumuna kece sara na itukutuku e rawa ni veivaka me rawa ni vukea na nodra veivaqaqai. A sa kerei tiko kina o kemuni na lewe ni vanua, Kevaka o ni kila se rogoca e dua na ka me baleta na nodrau mai leqa na veiwatini oqo, a kerei mo ni qiriqiri yani na Crime Stoppers. Naba ni talevoni 929. Ia ni namaka mai na itukutuku ni qito ni oti ga e dua na cegu lekaleka oqo. Ia, kena itukutuku ni qito, sa vakacegui ira tiko eso na cauravou ka ra lewena na timi lewe vitu ni noda vanua, na dauveivakatavulici o Gareth Baber, me ra kakua ni qito ena sotasota ni Mobil Uprising 7, e? Au sega ni kila se cava vuni tamana, io, tiko daru qai qiri koya mada. E vica na yaca sa kau cake tiko mai, a Wilikina Tuwai, o Derenalagi, o Waisea Nacuqu, kei Joshua Vakurunabili. Ena liutaka tiko na iyatu e liu o Taniela Sadrugu, ka toka tale ga kina o Kitione Salawa, Kavekini Tabu, io, Tabu Losefo, Masi, o Josefa Talacolo kei Rusiate Nasova. E lewe tale tiko ga ni timi o Kitione Taliga, Livai Ikanikoda kei Alisio Naduva. Na iyatu e muri ratou na toka mai kina o Vinaya Bosi, o Kameneli Rasaku kei Jone Manu. Ia, vinaka vakalevu sara, na itukutuku ni draki, se dei koto ga na ivakaro ni taube ni uca vaka kei Vanua Levu, Taveuni kei na veiyanuyanu volekata. Na draki me yacova tiko na bogi levu edai, na veiyasai Viti na tau na uca, na taubina so na gauna, kurukuru na vanua, tibi na liva, vaka kei Vanua Levu, Taveuni kei na veiyanuyanu volekata. Ena veivanua tale eso ena vakatuloaloa na vanua ka tau vagauna na uca, ena salavata tiko na kurukuru ni vanua kei na tibi ni liva. Ena rawa ni luvu sara na vanua buca ena taube ni uca. Wasawasa, ena bula tiko na ceva, kei na ceva, na vua i cake kei na ceva. Ni vosota, na vua i ra kei na ceva. Ka. Vua i ra. Na vua i ra kei na ceva. Io. Ena sewaua ka na voravora sara tiko na wasawasa. Kena ibalebale vei kemuni na gonedau, dauqoli, sa keirau vakamamasu sara tiko ga. Kua mada ra kusi mami. Sa da na rokova mada ga ni ratou sa vakauta tiko mai na itukutuku ni draki. Da rokova, da rogoca, eda sa rogoca ni na tau tiko vakalevu na uca. Ke sa na tau vakalevu na uca se ua na wasawasa, kena ibalebale sa na dredre tiko na veirai vakayawa. Qori. Me da sa na rokova, da dei toka mada ga i vale. Veisiga vinaka da qai lai qoli, se vavi? Io, ka dina. Io. Io, na ika tale ga ra sega ni qai mai vakavitalia, e? Sa draki vinaka sa qai. Io. Au nuitaka ni da na dau rokova na itukutuku ni draki me vaka ni ratou cakacaka sara tiko kina vakaukauwa 24 na aua, ratou na tabana ni draki mai Nadi. Me da bula goci kina na lewe ni vanua. Ia, dua mada ga na noda cegu lekaleka, namaka mai na noda gauna ni bisinisi ena mataka nikua, eda na, ni vosota, ena gauna ni yalava ni qara cakacaka. Eda na veitalanoa tiko kina kei na dua na turaga ni Wainibuka. Qo o Waisea Vaqiwa. Na cauravou qo e koya e dua tiko ga na nona qarati ni sere motoka ena nona itikotiko mai Vuci. Talanoa totoka sara na nona italanoa na turaga qo. Vaka tale keda na veitalanoa tiko e dua na turaga ni Jiliva. Oya mai Nakasaleka mai Kadavu, ena vuku ni nona bisinisi, sa qarava tiko kina na nona matavuvale. Sa na qai mai soqosoqo toka na cauravou qo, kila ni levu sara vei kemuni na wekaqu ni dau vakaburi koya vakalevu ena na ivolamata, vaka tale kina na YouTube. Qo Inosi Vonotabuakula. Au qai veigole ga na veisaqata qo, sa rogoca tu ga na vakatakitaki ni nona sere. Dau qiriqiri o koya, e? Dau qiriqiri, dau qiriqiri. Sa dina. Da na qai rogoca na nona italanoa, totoka vei au na nona italanoa, na cauravou qo. Ia, namaka ni oti sara ga na tukutuku lekaleka qo. Ia, kena itukutuku ni qito, sa vakacegui ira tiko eso na cauravou ka ra lewena na timi lewe vitu ni noda vanua, na dauveivakatavulici o Gareth Baber, me ra kakua ni qito ena sotasota ni Mobil Uprising 7, e? Au sega ni kila se cava vuni tamana, io, tiko daru qai qiri koya mada. E vica na yaca sa kau cake tiko mai, a Wilikina Tuwai, o Derenalagi Waisea Nacuqu kei Joshua Vakurunabili. Ena liutaka tiko na iyatu e liu o Taniela Sadrugu, ka toka tale ga kina o Kitione Salawa, Kavekini Tabu, io, Tabu Losefo. Masi, o Josefa Talacolo kei Rusiate Nasova. E lewe tale tiko ga ni timi o Kitione Taliga, Livai Ikanikoda kei Alisio Naduva. Na iyatu e muri, ratou na toka mai kina o Vinaya Bosi, o Kameneli Rasaku kei Jone Manu. Ia, vinaka vakalevu sara, na itukutuku ni draki, se dei koto ga na ivakaro ni taube ni uca, vaka kei Vanua Levu, Taveuni kei na veiyanuyanu volekata. Na draki me yacova tiko na bogi levu edai, na veiyasai Viti, na tau na uca, na taubi na so na gauna, kurukuru na vanua, tibi na liva, vaka kei Vanua Levu, Taveuni kei na veiyanuyanu volekata. Ena veivanua tale eso, ena vakatuloaloa na vanua ka tau vagauna na uca, ena salavata tiko na kurukuru ni vanua kei na tibi ni liva. Ena rawa ni luvu sara na vanua buca ena taubi ni uca. Wasawasa, ena bula tiko na ceva, kei na ceva, na vua i cake kei na ceva. Ni vosota, na vua i ra kei na ceva. Ka. Vua i ra. Na vua i ra kei na ceva. Io. Ena seuaua ka na voravora sara tiko na wasawasa. Kena ibalebale, vei kemuni na gonedau, dauqoli, sa keirau vakamamasu sara tiko ga. Ko mada na kusi mami. Sa da na rokova mada ga ni ratou sa vakauta tiko mai na itukutuku ni draki. Da rokova, da rogoca, eda sa rogoca ni na tau tiko vakalevu na uca. Ke sa na tau vakalevu na uca se ua na wasawasa, kena ibalebale sa na dredre tiko na veirai vakayawa. Qori. Me da sa na rokova, da dei toka mada ga i vale. Ni siga vinaka da qai lai qoli, se vakaevei? Io, ka dina. Io. Io, na ika tale ga era sega ni qai mai vakaveitalia, e? Sa draki vinaka sa qai. Io. Au nuitaka ni da na dau rokova na itukutuku ni draki me vaka ni ratou cakacaka sara tiko kina vakaukauwa 24 na aua, ratou na tabana ni draki mai Nadi. Me da bula goci kina e lewe ni vanua. Ia, dua mada ga na noda cegu lekaleka, namaka mai na noda gauna ni bisinisi ena mataka nikua, eda na, ni vosota, ena gauna ni yalava ni qara cakacaka. Eda na veitalanoa tiko kina kei na dua na turaga ni Wainibuka. Qo o Waisea Vaqewa. Na cauravou qo e koya e dua tiko ga na nona qarati ni sere motoka ena nona itikotiko mai Vuci. Talanoa totoka sara na nona italanoa na turaga qo. Vaka tale keda na veitalanoa tiko e dua na turaga ni Jiliva. Oya mai Nakasaleka mai Kadavu, ena vuku ni nona bisinisi, sa qarava tiko kina na nona matavuvale. Sa na qai mai soqosoqo toka na cauravou qo, kila ni levu sara vei kemuni na wekaqu ni dau vakaburi koya vakalevu ena ivolamata, vaka tale kina na YouTube. Qo Inosi Vonotabuakula. Au qai veigole ga na veisaqata qo, sa rogoca tu ga na vakatakitaki ni nona sere. Dau qiriqiri o koya, e? Dau qiriqiri, dau qiriqiri. Sa dina, sa dina. Da na qai rogoca na nona italanoa, totoka vei au na nona italanoa, na cauravou qo. Ia, namaka ni oti sara ga na tukutuku lekaleka qo. Sara, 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 vata tale mada yani parokaramu na iKatalau Fiji One ena veimataka. Io, da na dewa sara mada yani ena imatai ni noda italanoa ena mataka nikua oqo ena noda wase ni gauna ni yalava ni qara cakacaka. Eda sa veitalanoa mai na macawa oqo, da veitalanoa tiko vata kei Kaleopate Kete, e dua na cauravou ni Nairai, koya e qasenivuli ni vuli pailate, ena noda ga yalava ni qara cakacaka ena macawa oqo. Io, nikua, na mai cava tiko na macawa oqo ena noda yalava ni qara cakacaka, eda na veitalanoa tiko vata kei Waisea Vaqewa, e dua na cauravou ni Wainibuka, ka dau sere idini ni motoka. Meda rogoca mada na nona italanoa na turaga oqo. Vinaka tale na sarava tiko mai na noda gauna ni katalau ena mataka edai. Ena noda gauna ni bisinisi ni taukei, da kalougata sara vakalevu ni da mai tiko oqo ena nona volau ni veiqaravi e dua na cauravou ni Wainibuka, koya e dau sere idini ni motoka. Cauravou oqo sa viavia 36 na yabaki nona qarava tiko mai na cakacaka oqo. Waisea Vaqewa, ni bula vinaka. Bula vinaka, brother Ru. Au qoroya sara ga vakalevu na nomuni volau, raica toka ni vica na motoka ra mai toka oqo. Tukuna mada vei keimami, sa vica na yabaki, sa 36 na yabaki nomu qarava tiko mai? 30. Au dau via taroga na taro qo. A tekivu mada vakacava na nomuni cakacaka qo? Se na nomu lai kila mai na sere ijini ni motoka? Vinaka vakalevu, brother Rup. Au se ka lailai ga mai, au sa dau tataleitaka tiko na lori, baleta ni a vakalori mai o tamaqu, noqu se qai sucu ga mai, sa dau vakalori tiko tamaqu. Au sa taleitaka tiko mai kina na lori. Io, au biu vuli ga mai na yabaki 1986. Au sa mani nanuma sara meu lai enroll tu i FIT. Sa dina. Au sa laki dabeca sara na kena vuli mai FIT. Au tekivu mai na 1986. Na nomu vuli ya, o vuli ga vakadodonu sara ga FIT, se so tale na vanua o lai semati tiko kina me laveta cake nomu vakatagedegede ni kila ka ena sere idini ni motoka? Vinaka vakalevu. Au a vuli oti ga na imatai ni semester, au a lai vaqara apprenticeship tu i Esco Motors, au a mani vakadonui sara. Au cakava sara na apprenticeship program vei Esco Motors mai na 1986 ya. Sa dina. E va na yabaki? E va na yabaki. Sa dua na vuli vinaka. Ni oti mai, o ni tiko ga Esco Motors se sa ni lai cakacaka sara i tautuba? Au a tiko Esco Motors me rauta taucoko ni 14 na yabaki. Ni bera niu gole yani, ni vosota, au a tiko Esco Motors, a ratou a biuta tale ga vei au dua na course i Japani, au a lai vuli vakalailai i Japani ena field ga qo. Au a mani biubiu mai Esco Motors, kau a gole sara i na United Nations. Sa dina. Totoka dina vei au na nomuni talo, nomuni vuli tiko mai qori mai i Esco Motors, oti mai o sa ni cakacaka Esco Motors, tou vakau tiko i Japani. Na cava, na vuli cava ni lai vulici i Japani, dua na cava, lai upgrade i kea, se ni lai certify-taki tale, se vuli vakacava? Io, e vaka tiko na Master's Technician General Course E3, au dabeca tiko mai Esco, mai Japani, Nagoya, e dua na kena iwase, au a qai mai vakaotia tale i Viti, ni oti na dua na yabaki. Ke bale ni o cavuta tiko qori Master's Technician. Ke bale kemuni sa ni master, master tech. E rawa beka niu vakadewataka beka ena dua na kena. E sa dina. Sa oti ya ni sa qai biubiu mai na Esco Motors ni gole sara ina United Nations. Na cava ni lai tiko na veiqaravi ni veisaututaki se ni lai... Au a gole vaka civilian staff ena United Nations Assistance Mission in Rwanda. Sa dina. Au a attach vua na human rights, qarava tiko na qarati, supervisor, quality controller tale ga. Sa dina. Ni lai toka kea, vica na yabaki nomuni toka ena United Nations? Tolu na yabaki noqu a tiko na United Nations. Bera ni ratou a biuti au i, ni vosota, tolu na yabaki i Aferika. Bera ni ratou biuti au i Europe. Au laki tolu tale ga na yabaki i Europe ena position vata ga vata ka supervisor kei na quality controller. Qo ni qarava tiko ga qo na idini ni motoka, na lai qarava tiko na motoka. Sa dina. Oti ya ni sa qai lesu mai Viti se so tale na vanua e vuravura ni vakau kina? Au a cakacaka vakalailai mai Australia, mai tolu na yabaki tale i Australia, ni bera niu lesu tale mai Viti. Sa dina. Totoka dina vei au na italanoa ni nona toso na turaga qo, na vanua lai vuli kina, vanua tekivu cakacaka kina, ka oti koya sara i vavalagi. Sa suka mai qo, sa mai toka sara qo ena dua na nona volau ni sere ijini motoka. Sa vica na yabaki ni kena cici tiko na nomuni bisinisi qo? Au a lesu mai na 2000 mai Australia. Sa gole ga mai ya, sa mai tekivu sara tiko na bisinisi lailai qo. Ia sega ga ni vaka sara qo, au a tekivu tu ga i tuba. Sa dina. Dau biri ga na laca, so na gauna tau na uca, cila na siga, cegu vakalailai na cakacaka. Sa totoka sara na kena qo, sa au raica toka mada ga na levu ni volau sa toka qo. Qo sa rawa ni curu mai ke na dua na lori dovu. Rawa ni sinai tu ga na dovu sa curu ga mai ke, e? Ni mai sereka se cava? Se dua sara mada ga na lori ni kau. Me gole ga mai Wainibuka, mai dua na ka mai cakava na kena idini se dua na tolu na tani se cava. Kerea na kerea ni koro, e? Qo vei kemuni mai Vugalei. Ni sa rawa ni kau sala mai ke na kerea, vua na nona qarati na turaga ni Wainibuka qo. Totoka sara ni qo, ke bale ni tukuna tiko se qai ka vou na qarati qo, na ivolau qo. Io, se bera ni dua na yabaki, au vakavinavinaka vua na tuakaqu tiko mai Vanuatu, o Mosese Vueti Maiwai Vaqewa. a vukei au kina ena kena vakavaletaki na qaraji qo. Toka, toka vakaoti. Ia, na nomuni bisinisi qo, via taroga mada na nomuni bisinisi qo sa ni cicivaka tiko. Vakacava mada na totolo ni nomu se na gauna o rawa ni o qarava kina e dua na sere idini me veisau, dua tale na motoka curu mai. E lako vakacava tiko na nomu tuvatuva ni cakacaka vei ira na nomu customers era gole tiko mai ke? Vinaka, ena vakatau sara tiko ga vei ira na customers ena vuku ni voli ni parts, vata kei na gauna vakatau ni so na cakacaka, e cakacaka levu, e turu na gauna. Ena via bera vakalailai. E so na cakacaka e totolo ga, so na ka lalai ga rawa ni mai caka. Ena vakatau tale ga na availability ni parts i Viti, na kena tiko na parts, so na gauna leqa na parts, ni wawa vakalailai. E vakatau tale tiko ga vaka na ilavo, na kena rawa na ilavo, na vei ira na taukei ni lori. Au, nomu vosa toka qori, au vakasamataka toka, baleta ni toka ga, baleta ni gaunisala na nomuni qaraji. Qai na nomu ilavo ra cici wavoki toka ga, se vei? A? Iko sa na dabe toka mada ga ke na vakarau nomuni cakacaka qori, au sa raica toka ga, na ilavo cici toka i tuba qo. E? O ira na kena itaukei ni lori sa na rai ga mai, o na qaraji qo, na lai repair kena lori, raica toka qo. E levu sara na veimataqali lori toka qo, raica qo, qo na Mitsubishi. Mitsubishi, sorry. Hyundai. Hyundai, Terracan. Hyundai qo, Toyota rau kele toka i muri ya. Ke bale kemuni ni sereka tale ga na vei brand taucoko? Io. Sa dina. Vei brand taucoko. Sega wale ga ni Toyota, me vaka au a tekivu me Esco Motors. A dau concentrate ga vakalevu na Toyota. Ia au sa mai vulica tale ga na veimataqali brand. Ena noqu cakava tiko ga na veisiga, sa au vuli tale tiko ga. Sa au. Ke balebale na cava soti e caka i ke, qo ni service taki lori, se ni qarava sara ga mai na ulu ni jini, kauta sara ga ni mai yacova taucoko na kena gacagaca taucoko. Io. Sa dina. Sa na qai vakatau ga na levu ni cakacaka e caka vua na dua na jini motoka, io, kei na kena isau. E dina. Sa dina. Qori dua na itukutuku totoka sara vei kemuni na turaga kei na marama ni sarava tiko mai na noda gauna vata ni katalau ena mataka edai. Era na rawa ni tarai iko vakacava? Na dua na nomu naba ni talevoni ke so na veivakatataro mai, tu beka so na ka e leqa na nodra lori. Io, noqu naba ni talevoni na 3957267. Se dua nomuni email, se o. Io, au tiko tale ga va na Facebook. Facebook? Io. Na yacamuni ga? Yacaqu ga. Waisea Vaqewa, ni rawa ni raica tale ga na ivolamata vei kemuni na tiko na nomuni lori, so na vakatataro, ni rawa ni qai taroga mai. Ia, ena bisinisi ni taukei, dua na turaga sa 36. Turaga na Wainibuka. 36 na yabaki. Na nona cici tiko mai ena nona bisinisi ni sere motoka e Vuci, Nausori. Waisea Vaqewa, vinaka sara vakalevu. Vinaka vakalevu, brother. Io, da vakarorogo tiko yani e dua na veitalanoa o tamana o Rupeni, na gole sobu i na Vuci Road, e? Vuci, Vuci. Vuci Road mai Nausori, rau veitalanoa tiko kina i turaga na ita Waisea Vaqewa. Ena nona bisinisi ni repair taki motoka, o koya e mechanic. Vei kemuni mai na vanua, na yasana vakaturaga o Tailevu, veivanua me kauta sobu yani vaya i Vugalei, Dawasamu, Sawakasa. Vanua ni caka motoka, keria, keria tale ga. Keria ni kauta vakadua yani vei mate vakadua. Vaqewa. Vakaitavi sara vakalevu o koya ena kena caka vakavinaka na nomu motoka. Ia, tamana, gauna ni Valentine. Io. Io, dua na serekali sa tiko qori. Io, na ka daru kitaka na noa, sa mai tarogi tiko vei au, ia, sa mai tarogi tiko vei au. Sa qai qai ni vale. Sa tarogi tiko vei au na vavei, na Valentine's. Dua na ka na caka sa rai qo. O, sa mai leqa tale na. Daru lai moce siga vitu vula. Io, sa. Sa qo tiko tabe ka lesu mai. Io, io, o vakaraici kemuni, caka tiko na program, au raici qo vakato, vola toka na ka, wilika mada mai. Io, dua na serekali ni Valentine Day qo, vakabauti ni, qo ka wisdom toka ga, io, vakabauti ni. Io, wilika mada me keimami rogoca. Dua na gone yalewa, dua na gone yalewa meu talanoataka. Musu donu qai rairai vinaka. Yaloyalo vinaka, dau lotu ka savasava sara, matadredredre sa qai uasivi sara. Karua, vakasaqa sa sega ni vakamelei kina, roti kari, kari qari. Bau kina na rourou vakautona sa uasivi dina. Sega ni yali e ligana na ivolamata, ko qo na talevoni, ni tiko ga e ligana, caka tiko na caka roti. Io. Tibi tavako, e muri koto ga e yasana. Io, e na Valentine, cava na yacana qori, na kena ivukivuki sa caka tiko qo, le rua rau qai vei? Le rua na veiwatini veitau, rau na lai vakacagicagi siga dua. Oya ena South Sea Island, e mai na yatu Mamanuca. Rau ni biuta tale dua na condition ni kaya. Me kua ni rau veitau. Me cava ga? Me rau veiwatini ga rau vakamau. O io, qori na vakatau na kamikamica ni serekali qai mai. Oi, ia ka dina, e rau na veitau se rua rau sa qai veivosaki tiko beka. Ra na qai lai vakadeitaki ena veitalanoa ya. Ia, vei kemuni na via vakaitavi se ni vinakata mo ni kauta na nomuni sui ni sarisari, mo drau lai gade ena South Sea Island siga dua qo, mo drau qai ga na mataka, gunu ti, vo sigalevu. Qai tale mai. Lai vakayagataka na ka e vakarautaki tu na yanuyanu. Totoka vakaoti, na vakacagicagi totoka siga dua. Ni vola ga mai e dua na serekali ni dodomo me baleta na nomu sui ni sarisari, se na marama na watimu, se na nomu salavata, vakauta mai ki na naikatalau@fijitv.com. Ia, vakauta mai na nomu serekali ni dodomo ki na naikatalau@fijitv.com. Sa tiko qo na nodaru vulagi. Sa qai mai. Koya qai sara mai Lautoka na mataka edai. Matai sala ni bai sa kitaka mai na gone qo, Inosi Vonotabuakula. Namaka ni oti ga na cegu qo, keirau sa na mai veitalanoa tiko, au vata kei Seru kei na, se macala cauravou ni vei, tarogi koya mada. Io. Vata kei Inosi Vonotabuakula, ka na mai laga sere tale tiko ga o koya vei keda. Namaka, waraka ni oti na cegu lekaleka qo. Na vale tomana. Sara, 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 sara vata tale mada yani parokaramu na iKatalau. Sara, sara, sara vata tale mada yani parokaramu na iKatalau. Ia ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na noda gauna vata ni katalau ena mataka edaidai. Da vakavinavinaka vakalevu ni sa qai yaco mai qo na noda vulagi ena mataka nikua, e gole sara tiko mai vakayawa o koya. Se vakavei Seru? Io, mai vakayawa sara. Gole sara tiko mai Lautoka. Da vakavinavinaka vei Inosi Vonotabuakula. Cavutu mai. Cavutu mai Naboutini mai Saqani, Cakaudrove. Da wale. Qai cavutaka na koro ya, sa da kila ga qo na koro ni dau lagasere. Io. Nosi, yadra vinaka. Yadra vinaka. Yadra vinaka, tamana, yadra, yadra, yadra. Kila, vinaka vakalevu na nomuni solia tu nomuni gauna, nomuni mai tiko rawa vata kei keirau kei Seru na mataka nikua. Vinaka. Dua ga na taro, kila ni o keirau via taroga tu vei kemuni, oya na nomudou matasere, na Go West. The West. Na nomudou matasere kemudou. Au raica tiko na ivolamata ni dua tiko na nomudou matasere. Oi. Dou a sa tekivuna, e rawa ni o vakamacalataka mada na tekitekivu ni nomudou ilawalawa. Sa vinaka vakalevu. Na matasere na The West. Oi, The West. Oi, The West. The West, e? Vosoti keitou, sa keitou veiveisautaka tale me Go West. Vinaka, vinaka. Na matasere oqo na The West, tauyavu ena dela ni pandemic, e. Ko na gauna tekivu mai kina na COVID-19. Na tourism industry e sisi sara ga o koya. Keitou, dua tani na vanua keitou cakacaka tiko kina. Dua tani na otela. Qai oti na kena yaco ga mai na pandemic ya, sa mani toso sobu sara i Lautoka. Ko na kena dola ga mai na gaunisala mai Lautoka, keitou sa gole sobu sara yani kina. Sa qai keitou lai dabe tiko, sa qai lai lako tiko na veitalanoa, lako tiko na veiwali. Dua ga na soso yaqona lailai. Sa qai nanumi sara me tekivutaki na, sa bucini dua na matasere vou. Ko tiko gona kina o Suliasi Uluilakeba, o Inoke Tabua, o Mila Karikaritu vata kei au. Sa mani qai sa tiko so na sere, so na within sa tiko so na sere, sa volai. Sa mani biu tiko na retio. Keitou raica ni dua na ka na levu ni lewe ni vanua e Viti, na veiyasai vuravura, era vakamuria tiko vakalevu e dua na nomudou sere drau laga tiko beka kei Mila Kere. Mila. Dua na ka na nomu veisautaka na kena ilagalaga. Sa na sere Noqu Dodomo, e? Au vakabauta ni sa dua na raica tiko beka na noa. Sa viavia lai 400 na udolu vakacaca tiko na levu ni lewe ni vanua era vakamuria tiko mai na, sa dina, sa dina, na likes beka se, io. Ko ra taleitaka ka ra vakamuria tiko mai na sere. Au taroga mada na, au raica tiko ni levu sara na sere kilai drau vakavoui ena kena irorogo, ena ka, me vaka na sere kei Lia. Ko dua tale ga noqu dodomo. E totoka na kena ivukivuki. Au taroga mada ni a vuli mai na dua na koronivuli ni lagasere, se qo e dua na ka ni sa susu kaya ga mai? Io, e susu kaya ga mai. Na voli. Sa rauta, au sega ni kidroga kina baleta ni o ni tukuna ni cauravou ni Naboutini. Saqani. Saqani sa vakadrokadroka ni Saqani. Ira kece, e? Kila vinaka toka na qase na cauravou na veisere, matasere, e? Ratou na daugunu ya, e? Io, ratou na matavuvale daugunu. Ni vakamacalataka mada na cava e, kila na, e vakauqeti kemuni na nomuni vakaveisautaka na ilagalaga me donuya na gauna oqo, e? O yau na sere sa tiko, e? Sa buli oti tu na sere. Levu na advice dau lako mai, na gauna dau lagasere kina vaqo, sa ga mo veisautaka vele. Baleta ena laurai mai na rorogo ko sa ga tiko mo dotaka. E curu tale ga kina so na emotions lalai, so na. Dina. Dua na sere vou ni drau vola, e dua na sere keimami rai namaka, dua na sere ni vola tiko na. So na sere, so na sere sa volai tiko. Sa volai tiko. Io. Sa volai oti tu. Sa volai oti tu. O, vinaka vakalevu. Ena gauna ni na vola oti kina na, e rawa ni keimami namaka ena dua na vula ni yabaki qo ni na biuta mai kina nomuni katakata ni vuli. Levu sara na sere nanumi tiko me na volai na, me na record-taki ena yabaki qo. E tiko beka na 20 se vica. O, vinaka, vinaka. Au kila ni levu sara vei ira na wekada era sarava tiko mai na noda gauna vata na iKatalau ena mataka nikua. Era sa na vinakata me ra na rogoci kemuni mada ena sere ko e taleitaki vakalevu sara tiko ena gauna oqo, oya na sere ka sa biu tale tu ga ena ivolamata, e? Au na kerei kemuni mo ni na vakatagitaka mada na sere, na sere qo sa na votai tale tu ga vei kemuni kece na Valentine's. Ni sarasara tiko mai ena mataka edaidai vei kemuni na marama, na turaga, ni vakarorogo tiko i Viti, vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa, ni dau taleitaka tiko na sere ka dau lagata tiko Inosi Vonatobokula kei Mila Kere. Saravi ena ivolamata, saravi ena YouTube, sarava tiko mai qori mai valagi, nuitaka ni na taleitaka na kena mai lagati tiko oya ena mataka edaidai. Da rogoca sara mada na sere vei Inosi Vonatabokula, cauravou ni Naboutini, Saqani, mai Cakaudrove. Vinaka vakalevu, vinaka. Noqu dodomo sa mai ka ni veivale. Nodaru lasa sa mai tini tu oqo. Noqu bula ni dodomo sa mai tini koso. Ena rarawa ni ko sa mai biuti au. E veibogi ni moce taudua. Wai ni mataqu e tuturu malua. Mo nanuma lesu tale na vosa ni yalayala. Isa buna ko sa guilecava. Au taura na ligamu mai watiqu. Bula vinaka se ko tauvimate tu. Vakailavo se dravudravua, ko na watiqu tiko ga. E veisiga kece me kua sara ni mudu. dua tale na vosa ni yalayala. I sa buna ko sa guilecava. Au taura na ligamu mai watiqu. Bula vinaka se ko tauvimate tu. Vakailavo se dravudravua, ko na watiqu tiko ga. E veisiga kece me vua sara ni mudu. E veisiga kece me vua sara ni mudu. E veisiga kece me kua sara ni mudu. O, sa rogo vinaka, man. O, au voleka sara ni qiqira, man. Pai. So, vinaka vakalevu, Tovu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Isa, vinaka sara vakalevu, Inosi Vonatabakula. Da rogoca toka ya na nona lagasere tiko vei keda na mataka nikua na sere Na Noqu Dodomo. Nuitaka o ni taleitaka na nona sere na cauravou ni Naboutini mai Saqani oqo. Inosi, bera ga ni gole. Vei ira na rogoci iko, era saravi iko tiko ena mataka nikua ena Nei Katalau. Ena rawa vakacava me ra na tarai kemuni, e Nei Volamata se na yacamuni na Nei Volamata se cava ra na rawa ni veitaratara kina? Ina Volamata e tiko ga na page dau vakayagataka tiko. O. Na Inosi Vonatabakula. Io. Kevaka kemuni vinakata mo ni veitaratara ga mai se caka nomuni booking. Dua na vakamau se cava ga, ni veitaratara ga mai kina. Vinaka vakalevu vei kemuni na wekaqu ni sarava tiko mai na mataka nikua, au kila ni dua na bula levu, e? Au kila ni levu ra nanamaki sara tu ga me ra rogoci kemuni ena mataka nikua. Vinaka sara vakalevu nomuni solia tu nomuni gauna, nomuni gole sara mai na sasavara. Ke tu tiko e botini o yau sa lade wai qo. Makawa, makawa sara ga. Pai, correct. Vinaka vakalevu sara, Nosi, vinaka vakalevu tau. Vinaka vakalevu. Vinaka sara vakalevu. Ia sa na mai cava tale toka eke na noda gauna vata kei Nosi, da vakavinavinaka vua. Sa tukuna tiko o koya ni rawa ni raici koya ga ena Nei Volamata ni Nosi Tabakula. Kevaka ni vinakata mo ni veitaratara kei koya. Dua beka na nomuni soqo, sega ni sucu, se ni vinakati koya me lai lagasere tu mada ga, e? Ia, vinaka sara vakalevu Nosi. Kalougata na itosotoso na loma ni yabaki qo, nuitaka ni da na mai sota tale ena dua na gauna lekaleka tu mai ena noda gauna ni Nai Katalau. Ena dua mada ga na noda cegu lekaleka ni da lesu mai. Da na sota tiko vata kei koya na turaga ni Tiliva mai na Kasaleka mai Kadavu, o Wili Ratu. Sara, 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 sara vata le mada yani parokaramu Nai Katalau. Sara, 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 sara vata le mada yani parokaramu Nai Katalau. Ia totoka, au kila ni levu sara vei ira na wekada sarava tiko mai na Nai Katalau ena mataka nikua. Era taleitaka dina na domona na cauravou ni Naboutini mai Saqani. Ia, sa toso sara tiko na gauna. Da na dewa mada yani me da lai veitalanoa vata kei Wili Ratu, dua na turaga ni Tiliva, na Kasaleka mai Kadavu. Da raica mada na nona bisinisi sa bula tu kina na nona matavuvale. Ia, na vinaka, vinaka vakalevu na sarava tiko mai na noda gauna ni katalau ena mataka edaidai. Au sa mai tiko qo e Laqere. Qo keirau dabe toka qo vata kei dua na turaga ni Tiliva mai na Kasaleka mai Kadavu, Wili Ratu. E vakabisinisi tiko na turaga qo. E talevi na nona bisinisi, baleta o koya e dau buli ka. Sema kaukamea, oti ya qai dau volitaka. Totoka sara vei au. Yadra bula vinaka, Wili. Bula vinaka. Ni tukuna mada vei keimami, sa vica na yabaki nomu cicivaka tiko na bisinisi qo? Vinaka. Au sa via mai Karua ni yabaki qo na kena cici tiko na bisinisi qo. Au dau part time taka wale tu ga e liu na gauna au dau suka mai kina na cakacaka. Au a cakacaka tu i Vinod Patel, Vinod Patel Works. Au qai dau suka ga mai na yakavi, dau mai part time taka tu ga na caka stove vata kei na spring, na toqou. Oti ga me yacova mai na yabaki sa oti, na gauna sara ni lockdown, au sa vakatulewataka meu sa resign mai na noqu cakacaka. Meu sa mai full time taka sara ga na bisinisi au sa mai tekivuna toka na yasa ni vale ga. Toka vakaoti. Qo vei kemuni na weka i keirau ni sarava tiko mai na ikatalau. Na wekaqu qo, na nona bisinisi o koya e tabaka sara tiko ga vua na ivolamata. Au a kilai koya ga mai na ivolamata. Ena nona vakaraitaka toka yani na itoqou, na spring qo vei kemuni na dau tei dalo, tei yaqona, tei tavioka. Se cava ga ni tea, na isivi vata kei na spring, e semata vata tiko na wekaqu qo. Lako tale ga, bau tale ga kina na tere ni tatavu vei kemuni na dau barbecue. E cakava kece tiko o Wili. Bau tale ga kina na stove. Wili, nomuni tekivu, ni a vulica mai vei na welding? Au a tekivu wale ga, au a vulica ga mai na gauna au bui vuli mai kina. Au a lai tekivu vulica ga vakalailai e dua na workshop tiko mai Flagstaff, na Chevalier Youth. Sa dina. Au a tekivu ga mai kea, vula rua beka ga noqu vuli mai kea, oti ga au tekivu ga mai, au a boy ga ina dua na, mai Vinod Patel. Tekivu na noqu cakacaka mai Vinod Patel Centrepoint na 2000. Na yabaki 2000. Tekivu mai kina na noqu boy voli toka mai kea, me yacova mai na noqu sa mai na 2009. Au qai vakatulewataka meu lai vuli TPF. Sa dina. Oti ga au vulica vakalailai mai kea, tara mai se vica noqu sitivikiti. Oti ga au lai cakacaka sara i IML Walu Bay. Au cakacaka tiko IML i Walu Bay, oti ga ratou sa qiriti au tale mai Vinod Patel, ratou vinakata meu lesu tale mai Vinod Patel. Sa au mai tekivu i Vinod Patel, au sa lade va na tabana ni install taki lift. Nei Vinod Patel Works, e? Sa dina. Au job toka i kea. Me yacova sara na gauna au a tekivutaka kina i vale, au volia ga mai dua noqu misini, hire purchase taka ga mai, au sosomi tiko, au mai vakacakava toka kina valalai i vale so na job. Me yacova sara na gauna kerei au dua na wekaqu, dua na gone Idia, meu cakava mada vei koya e dua na stove. Me nona ka ni vasaqa na buka. Au qai cakava vua. Au cakava, solia mai vei au koya na kena yaya, au cakava sara yani i vale. Au cakava oti ga qai tabaka o neitou na qai biuta o koya na Facebook. Nodra raica ga na lewe ni vanua ni biu na buy and sell. Sa ra tekivu me ra sa comment sara ga mai. Sa dina. Sa ra comment mai, au sa mani kaya sara, o, levu sara na tamata era taleitaka na stove qo, mani vakatulewataka sara meu cakava tale mada e tolu. Cakava e tolu ya, oti ga taba. Gauna tou biuta tale kina na buy and sell. Ra veitautaka mai, sega ni bera na kena sa voli. Sa mani tekivu meu sa vaqara rim, voli rim mai vei ira na veita center. Sa tekivu me sa au cakava sara tiko. Tou suka mai vaqo na yakavi, rawa ni au mai cakava e rua. Loma ni dua na macawa au rawa ni volitaka tiko e lima na sitovu. Qo ni tukuna tiko na sitovu, e vica sara mada na isau ni dua na sitovu? Na sitovu e tolu tiko na size au cakava tiko. Tiko koya na ka lailai, koya e 100, koya na medium, koya e 130, koya na ka levu sara e 150, 150. Vakacava na tere ni tatavu? Tere ni tatavu e rua tiko na size au cakava tiko. E dua ko ka lailai e 70 na dola. Ko e ka levu e 120. E dau so ra qai dau order mai, ra dau biuta mai na nodra size ga ra vinakata. Koya qai dau cakava ga vei ira. Ni mai musuka ga na misini ke, ni qai biuta vata. Ena nomu misini. Io. Totoka sara, totoka sara na italanoa. Au raica tiko ni bini tiko na rim ni motoka. Koya qo na rim qo ni qai mai musuka, ni qai mai biuta vata me rawa kina dua na sitovu vaqo. Io. Sa totoka sara ga na nomuni vakasama. Vakacava na nomu toqou vata kei na isivi ni se na spring. E na spring, ni tu na spring ni motoka. Na spring ni lori. Sa dina. Dau kauta ga mai na spring ni lori ko ra sa dau sega ni vakayagataki. Dau lai volia mai vei ira na garaji. Qai dau mai cakava kina vajia me ka ni teitei, tei dalo. Ka kina na toqou, na toqou, dau volia mai na paipo. Au qai dau mai shape-taka ga me shape ni toqou. Qai dau vajia me toqou ni tei dalo. Sa dina. Ia, Wili, na nomu bisinisi qo ni sa cakava tiko qo, nomu sa lewa i lomamu, mo sa biuta mai na nomu cakacaka tudei na kabani ni cakacaka tiko kina. Sa mai cici tiko qo, ni veivutuni na nomuni cakava na vakatulewa ya, na nomu sa mai cici vaka tu ga nomu bisinisi i vale? Au sega ni veivutunitaka noqu biuta mai noqu cakacaka. Meu vakatulewataka meu sa tekivuna sara ga na bisinisi qo baleta au kila ni levu sara na ka au na rawa ni mai rawata. Ena rawa ni talave cake tale ga. Ena dua tale na, au namaka tiko ni na talave cake e dua tale na ivakatagedegede na bisinisi au sa cicivaka tiko. Vinaka vakalevu. I naita, na dua na itukutuku ni veibolei ni rawa ni bolei ira kina o ira na cauravou, kila levu na cauravou ra biu vuli toka qo, fomu 6, fomu 7, fomu 5. Cava mada o rawa ni kaya vei ira me vaka ni ko sa rawata tiko na bula ni nomu matavuvale, ena taledi o ni vulica mai vata kei na ka kece o sa volitaka tiko qo. Rawa ni dua mada ga nomuni itukutuku ni veibolei vei ira na cauravou ra biu vuli tu, era na vavakasamataka tu na cava mada meu cakava. Se vavei? Rawa ni tukuna mada vei ira na mataka. Vinaka, au vinakata ga meu cavuta ga dua na vosa ni veivakayaloqaqataki vei kemuni na cauravou ni biu vuli tu beka, se ni sa cakacaka tiko, sega tiko ni veirauti na ka ni rawata tiko ena nomuni cakacaka. Au vinakata ga meu bolei kemuni ni siga nikua ni levu na ka era na rawa ni da rawa ni rawata kei na taledi sa solia tu vei keda na Kalou. Au mai tekivuna tiko na bisinisi qo, tekivuna sega ni dua na ka. Na ilavo lalai ga au dau maroroya tu, au volia rawa kina so na ka meu tekivu kina. Nikua sa taladrodro tiko na bisinisi au qarava tiko nikua. Au via vakayaloqaqataki kemuni ga ni kakua ni yalolailai, na meda dau cakacaka ga vakaukauwa, meda dau vakabauti keda, meda rawa ni da rawata e dua na ka, se rawa ni da cicivaka na noda bisinisi vakai keda. Vinaka. Vinaka vakalevu Wili Ratu, turaga ni Tiliva. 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 Nakasaleka mai Kadavu. Vei ira na sarasara tiko mai, era na rawa ni tarai kemuni vakacava ena ivolamata, e? Io. Na noqu page ga na Willy Works. Willy Works. Willy Works. Io, e ke tale ga sa na mai cava kina na noda gauna ni bisinisi ni taukei. Da vakavinavinaka sara vakalevu vei Wili Ratu ena nona mai vakaraitaka tiko vei keda na toso ni nona bisinisi. Caka toka ga qo ena yasa ni nona vale. Sa sauma tiko na bili, sa veivuke sara tu ga na nodratou vuli na gone, vata kei na sa tiko tale ga na nona ituvatuva me laveta cake na ivakatagedegede na nona bisinisi. Wili, vinaka sara vakalevu. Vinaka vakalevu sara. Ia, sa koya toka ya na noda wase ni gauna ni bisinisi ni taukei. Totoka dina na italanoa, au kila ni o ni taleitaka na mataqali cakacaka e qarava tiko na turaga qo na trade, e? Ia, vei kemuni na cauravou ni biu vuli, gone yalewa tale ga ni vinakata e dua na ka mo ni cakava, e dua na ka ni rawa ni vulica. Sa rawa ni veivuke tu na bula na veisiga, veivuke sara mada ga na kena caka tu so na cakacaka i vale, se vei, Seru? Io, ka dina sara. Totoka vakaoti na. Ia, da vakavinavinaka vakalevu vei Wili Ratu ena nona italanoa me baleta na nona bisinisi. Nomu serekali, wilika tale mada mai. Sega ni dua tale noqu serekali tiko qo. Qo vei kemuni na wilika mada ga nomu. Ke o via tokaruataka tale ga, o via tokaruataka wale ga vei kemuni na sarava tiko mai na noda gauna vata na mataka edai. Kevaka o via kauta na nomu lewe ni vale se na nomu sui ni seresere me drau lai vakacagicagi siga dua mada ga. Drau lai marau vata mada ga. Ena ka ga mo cakava, vola ga mai dua na serekali ni dodoma me baleta na nomu, na marama na watimu se na nomu itau, vakauta mai kina na ikatalau@fijitv.com.fj. Me vaka qo, noqu serekali ni dodomo. Meu cauraka mada yani. Me baleti koya na marama au domona. Marama yaloyalo vinaka, ka warai ni dau cudru. Ni yabe tu mai, e warai tu mai na sui ni talona. Yabe tu mai na lade wai. Ga ni tavali. O so, re, sa leca tale na kawa ivakasama. Io, ia vei kemuni na vakekeirau, Ni nanuma tiko kevaka ni vinakata me drau kalougata, me drau winitaka na icovi ya, Seru. Siga dua drau lai vakacagicagi tu ena South Sea Island. South Sea, e? O, totoka. Ya tu Mamanuca, cagi bulabula. Drau qai vodo tu vaqo na waqa. Vakacagicagi tu vakamalua, e? Totoka vakaoti ya. Se vei? Sa dina, sa dina, sa dina. E? Na ikatalau @fijitv.com.fj. Ia na email address mo ni na biuta mai kina. Biu mai kina na nomuni serekali. Serekali, e? Ni dodomo. Ia, keirau sa na mai tatau tale toka ga ke ena domo ni sere nei Nosi. Keirau sa na vakamoce kina, vakanuinui vinaka tiko ena dua na macawa totoka, na mua ni macawa oqo, namaka mai na macawa ka tu mai. Ena tomani tale eso na italanoa vovou. Me yacova na gauna ya, moce Seru. Moce vinaka tamana, vinaka vakalevu. Moce Kuku, moce Nau. Moce tamana, moce, moce. Isa, dou moce, dou moce mai Australia. Moce mai Niusiladi. Ni moce taucoko. Wainimataqu e tuturu malua. Mo nanuma lesu tale.